Lub sij hawm hluav ntaus no khwv kawg. Txij thaum kuv los nyob lub xeev Minnesota teb chaws Amelikas no tau ces 50 xyoo no, xyoo no mas thiaj yog xyoo kub tob kub hnyav thiab vaum nrog thiab kub ntev thiab ua rau ua hauj lwm nyuaj kawg nkaus. Teev tsaus ntuj no kuv thiaj li muaj lub caij ob peb nas this los tham rau sawv daws txog cov huab cua hloov pauv kub heev. Tsis tas li ua rau peb tej kwv tij Hmoob neej tsa, tej mab tej sua, tej cua txias ua hauj lwm heev, ces lub kub hnyiab los muaj, lub ua hauj lwm heev dhau lawm cia li nres los kuj muaj. Ces muaj ntau yam teeb meem uas tau mus pab sawv daws, daws sawv daws tej kev nyuaj siab kom tau lawv tej cua txias no rov qab los rau ua si, lawv thiaj tsis nyob tawm xwm lug. Ces hnub no huab cua ntawm kuv no txias txog 89, taug tej kev kom ib ce muag ib ce xoob. Nej sawv daws ho muaj tej teeb meem txog tshuav kuv nyob ntawm no, kuv twb ua cov hauj lwm no tau ze 20 xyoo lawm, kuv yuav tuaj pab daws nej tej kev nyuaj siab, nyob kaj siab lug.